istuvat kaksi meistä lökkääres ja teine kysyy teiselle. Kuule Joosep, mis on meil siin 10 aasta pärast? 10 aasta pärast on meil põllud ja vesi ja põllumees künnab. A mis on meil siin 100 aasta pärast? Siin on meil 100 aasta pärast töökad inimesed. Põldu küntakse, metsa tehakse, linnad arenevad. Mind ikkagi huvitab, mis on siin 1000 aasta pärast. Ilmselt on siis natuke teistmoodi küll, aga kindlasti on meil järved, jõed, põllud. Ja Joosep, aga äkki kui sa nii kaugel oled näinud, et mis on meil siin 10 000 aasta pärast? Seda ma ei tea, mis on 10 000 aasta pärast. Küll aga tean, et samasuguseid jonnakaid inimesi nagu sina on kindlasti. No siis ei ole ju hullu, kui minusuguseid jonnakaid kangekaelseid inimesi on olemas. On ka meie riik olemas. Head sõbrad, kamraadid. Jõuluajal istume ja mõtleme oma aastale tagasi. See on olnud tegus aasta. See on olnud aasta täis ärevust. Kuid see on olnud aastaga täis lootust ja tegusid. Me oleme näidanud Eesti rahvale, et meie peale saab loota. Aasta aeg on pime, kuid pimeduse vastu aitab tuli. Tuli, mis soojendab meid, tuli, mis valgustab meid. Tuli, mis peeledab eemale vaenlased. Ma soovin teile rahulikku jõuluaega. Olge oma peredega. Tundke rõõmu. Ja läheme uuele aastale vastu veel tugevamana, kui me täna olime.